Би Намсарай ахайтай олон жэл нүхэсэжэ ябаһан. Мы были с ним большими друзьями, потому что, но оба были примерно одного склада характера люди. Ага. Тиигээд он же был весёлый, интересный человек. Мог одним словом дать характеристику эпохи, явлению, сегодняшней ситуации, событиям и так далее, и так далее. Мог дать конкретный портрет человека одной фразой. Когда вот олон хүн мэдэнэ гээшэ бэзэ даа, тэрэ үгэнүүдынь мүнөө болотор зоной дунда ябана бшуу даа. Люди повторяют его фразы. Ну, Намсарай Линховоевич байхада, хэн Долгор абгай байха, нүхэрынь, тэдэнэй ябадаг байһан һүүлэй үедэ минии ажалаараа ото орожо гаража байгаабди. Тиихэдэл хэлэхэ байнал даа. Одоол простой зон һэн даа. Тэрэл юун стол дээрэ байна гү, энэ эдеэ шанаа гү, тэрэ эдеэн байна гү, тэрэ залһаа амарта угаалтай байна гү, али болино гү даа. Тиимэ юумэн, борол хүн байһан, зоной хүн байһан байха, байгаа һаань эдеэд лэ, үгы һаань үгыд лэ, юун хубсаһан байна гү, тэрэ юун шан, тэрэ нэгэ үенүүдтэ хамаа иимэ бүһэ зүүһэн эндэнь шагталаатай юм гү, иимэ хүүрчиг үмдэһэн дээрэһээнь томо бүһэ, солдат бүһэ иимэ зүүгээд лэ, тэрэ залһаа тэрэ юун гэхэб, хубсаһанай тэрэ замок эндэрхэй гү, али шагта байна гү, хамаагүй. Тиимэшүүл, нэгэ үедэ ажалай түлөө хуу нэгэ хэлэхэ болоо һаа, тэрэ үеын зонууд унаһан малгайгаа абангүй, бэеын гансал ажалай түлөө оролдодог байгаа гэхэдэ буруу бэшэ байна. Намсарай ахаймнай залһаа тэрэ юун бэ, ноён һаа тэрэ гоё хубсаһан, гоё машинада һуугаад ябаха гэжэ байгаагүй. Тиигээд лэ тэрэ нэгэ дахин газаа гараад зогсожо байгаа хадаа, тиигээд хүдөөгэй ажалда тэрэ үедэ хуу ноёд, ажалшад гэжэ залһаа ноён шэнги байгаагүй, ошоод хаанашье ажалай болоо һаа, хайшаньшье ороод лэ ажалда хэлсэшэхэ, хубсаһан хамаагүй муухай болошохо, бараг элдэб юм байһан бэдэ. Тиигээд энэ газаа хэрэлсээ дээрэ конторынгоо доро ажалшангууд зогсожо байгаа хадаа, тиихэдэнь гансаараа зогсожо байгаа. Тиихэдэнь лэ районһоо юм гү, округһоо юм гү, ноёд хэдүүд ерэһэн юм бэ, танихагүй зон ерэһэн байгаа залуушуул. Тиигээд лэ энэ Намсарай ахай хаанаб гэжэ һурадаг хадаа. Тиихэдэнь тэрэ өөрөө мэдэхэгүй, энээр лэ ябажа байгаа һэн гэһэн хадаа. Тиигээд тиихэдэнь тиижэ хөөрөөд лэ тэдэниинь гүйлдэжэ ороһон гэнэ. Тиихэдэнь тэрэ Линховоевичнай һуугаад лэ ошоһон юм бэдэ. Тиигээд лэ үглөөрынь юундэ танда хүн ерээ гээшэб даа гэжэ хэлэһэн хадаа. Юундэ тэдэндэ тиижэ хэлээ гээшэбта гэжэ үглөөрынь һурахадань хэлэдэг хадаа. Тии, намайе танихагүй зоноор би юун гэжэ хөөрэлдэхэ байгаа гээшэб даа гэжэ хэлэһэн хадаа. Тиимэнүүд ярилдаанууд байха даа. Баһа нэгэ ехэ суглаан болоо гэлсэдэг һэн. Хаана юм бэ? Тиихэдэнь баһа ошоод байхадань хүбүүдүүд, тэрэ ажалшангуудынь ехэ ноёд хэлэдэг хадаа: ши, Намсарай, нэгэ суглаанда ерээ хадаа, нэгэ һэнэгтэйгээр нэгэ хубсалаад ерэхэ яагаа юм шта гэдэг хадаа. Тиихэдэнь баһа Намсарай Линховоевичнай хэлэдэг хадаа: битнай мэдээгүй эндэтнай юунэй, хубсаһанай суглаан болоно гэжэ. Хубсаһанай суглаан болоно гээшэтнай, одоол гоё хубсаһа үмдөөд ерэхэ байгаа лэ гэдэг хадаа. Тэрэмнай залһаа суглаанда ошоходоо, залһаа гэртээнь хубсалжа байгаагүй, хүдөөгүүр ажалаа хэжэ ябаһан лэ даа, тэрэл һүүлшын полевой станци тиишээ гараад лэ саашаа тэрэ суглаанда ябашаха. Тиимэшүүл байһан ха. Но ажалай голые алдаггүйл гэжэ мэдэхэ байгаа. Тиигээд лэ хүбүүдүүд элдэбын юм болошоод байхада, нэгэ бригадада шангаһан бороо юухэн ороод, хүбүүдүүд тэрэ бороогоор хэдэ үбһэн бригада юумэн хаа юм даа. Ошон гэһэн үбһэнэй үедэ юу хэхэб даа, бороогоор жайхада. Тиихэдэнь 100 грамм уужа элдэбын юумэнүүд болодог байһан юм бэдэ. Тиихэдэнь ерээд тиихэ гэнэ: юундэ намда хэлэнгүй тэрэниие уужа байгаабта гэхэ гэнэ. Тиихэдэнь тэдэниинь хуу юумэ нюугаад байжа һэн лэ даа. Линховоевич яахаб, байнал даа гэхэ. Тэрэнээ гаргагты гэхэ гэнэ. Тиихэдэнь гаргаад лэ, за, эндэ байһан тэрэ ондоо зоноор ябахань бригада юухэ. Тэдэнүүдээ хуу һуулгаад лэ, за, бултадаа ууя гээд лэ. Тиигээд лэ тэрэ байһыень лэ тэрэ ябаһан ноёд хэн ябаа юм бэ тэрэ. бригадир юу хэн ябаһан юм даа, заа, тиихэдэ. Тэдэнүүдтэ бултын тэрэ ажалшангуудай, 100 граммын уугаад лэ, тэрэ ажалшангуудынь уунгүй үлэшэхэ гээшэ даа. Тэдэниинь, тэрэнээ мэдэжэ байхада, үглөөдэр эдэшни мүнөө уугаа, үглөөдэрынь тархиниинь үбдэжэ байха юм даа. Тэрэниинь хуу уугаад лэ, за, байжа байгаарайт, бидэнэй тархитнай заахаа ерэхэб даа гэдэг ха. Тиигээд лэ ябашаха. Тиигээд үглөөнэй бригадада иишээ Хүнхэрһөө нааша тэрэ урдын тала даамай ехэ, ехэ үбһэ сабшажа байхадань, үглөөнэй 5-да гүйлгэжэ ерээд, за, тархимнай үбдэнэ гү, бодоё, тэрэ ажалаа хэе гэхэ гэнэ. Тиижэ байха. В Артуе живёт очень много родственников со стороны моего отца, тиигээд Падуутан гэжэ. Тиихэдээ, естественно, я туда с детства ездил и самым естественным образом познакомился Намсарай ахайтай. И всю жизнь, и много лет мы с ним встречались, разговаривали, беседовали. В одно время была такая пословица «Три богатыря» гэжэ. Урдын три богатыря. Лодоно Батомунхой ахай, Намсарай ахай и манай Цырен-Даши ахай, вот энэ портредынь байна, ага. Цыдыпов Цырен-Даши ахай, мой кровный брат. Тиигээд лэ из этих трёх богатырей, к сожалению, сегодня никого не осталось в живых, но они в моей памяти. Вот на разных собраниях мы встречались. Тиигээд лэ гурбуулаа валенкатай зонууд иигээд лэ намайе холоһоо хараад лэ, за, ерэ нааша, мандаар һууна даа. Тиигээд һууха юм. Но бэшэ зонууд. Ну, в общем, у нас была такая спайка. Намсарай Линховоевич хүдэлжэ, энэ олон гаран, манай нютагта 1000 гаран зон байһан, тэрэ зонуудые бултыень лэ тааруулаад лэ олон хонин, хэды гэхэб, 45 000 хонин тэрэ үедэ үдэжэ байгаа. Тиигээд 4-5 мянган бодо мал, тэмээн, 200 гаран тэмээн, энэл бүхы табан хушуу мал, ямаан гээд лэ, мал гээд лэ, хонин. Тиигээд һүүлэй һүүлдэ суурхуулһан ажалынь энэ таряан ажал, растениеводство һайн ябуулһан гэхэ байнабди. Намсарай ахай потолок бүхы таряагаа харуулхагүй. Тэрэ саанань үшөө хэдэн таряан дүүрэн байха. Тиихэдэнь тэрэ нэгэ среднеэр үгэхэ гэнэ. Районой ноён тэрэ Севастьянов ерээд хэлэхэ: «Намсарай, я вас не понимаю с Бальжинимой», — гэжэ Мажиевые хэлэхэ. «Один завышает, второй занижает, не пойму. Но я в полевод захожу, у тебя вижу, у тебя 100 раз больше зерна, ты мне покажешь, меньше, по-моему, показываешь», — гэжэ баһа хэлэдэг байһан хадаа. Самолёдоор бүхы манай урдын поле аэросъёмка хээд, площадиинь хуу гаргахадань, тэрэл хэлэдэг лэ площадиинь байһан байгаа хадаа. Яагаад тиимэ ехэ таряа унаа гээшэб, урожайность ехэ байна, олон поле тилаад, тэрэ площадиинь ехэ гэжэ һанадаг байгаа. Тиихэдэнь тэрэ хааршахаар буулгахадань, тэрэ табиһан полиһоонь халта даже жэжэ, ну, зарим полинуудые элдэбын тарижа үрдидэггүй, элдэбын байһан юм даа. Тиихэдэнь баһа тэрэ площадиинь тэрэ хэлэһэнһээнь бага байжа байһан гэжэ баһа ярилдаан байха. Энэ манда дахуулжа ерэжэ, бүхы нютаг гэжэ мэдүүлһэн эдэ зонуудайнгаа баһа нэрыень нэрлүүлхын түлөө энэ Цыдыповэй, Цырен-Даши Цыдыповэйнгээ, Цырен-Даши ахайнгаа волейбол хэдэгбди среди школьников, уже зургаадахи турнир хэдэг байнабди. Тиигээд Намсарай ахайда баһа барилдаанай турнир хэжэ эхилэнхэйбди, гурбан турнир үнгэргөөд байнабди. Тиигээд мүнөө жэл хабар баһа ерэхэ турнирынь хэхэ гэжэ мүнөө түсэб гаргажа байнал даа, тиимэ плантай. Вообще, Артуй неразрывно связан с именем Намсарай ахай. Это он туда вложил не только душу и сердце, вся его жизнь отдана Артую. Бүхы һайн юумэнүүдынь, всё, что он поднял, артуйскую землю, ну, родину, Намсарайхайн ажал даа. И Намсарайхай, и трудовой народ, который его окружал, который его любил, өөрынгөө түрэлшэдөө олигой дуратай зон байһан, мүнөөшье болотор дуратай байха тэрэниинь, тэрэ дурсамжаниинь. Но зоной байһан дээрэнь байжал байха. Минии һанахада, иигээд лэ абамнай иигээд лэ түрүүлэгшэл байһан гэжэл мэдэдэгби. Тиигээд лэ абаяа ото иигээд үдэр бүри хаража байһанаа, иигээд томо болотороо, һургуули дүүртэрөө иигээд хажуудань ото ябаад хаража байһанаа оройдоо һанадаггүйб. Юундэб гэхэдэ гү гэхэдэ, үглөөгүүр иигээд бодоходомнай, абамнай үгы байдаг һэн, уже ажалдаа ошоһон. Тиигээд бидэ хүүгэдүүд бодоод лэ, эжымнай абаяа халта үглөөгүүр нэгэ завтрак юухэн эдеэлүүлдэг байһан юм даа. Тиигээд лэ гүйлдөөд лэ, хэмнай урдын үдэр үлдөөһөө шараһан лук юухэниинь булялжа эдеэд лэ байдаг һэмди. Тиигээд обедто гэртээ ерэдэг һэн, гэртээ ерээд лэ обедто эдеэлээд лэ халта унтаха. Эжымнай бү шууялдагты гэжэ маанадые газаашань гаргадаг һэн. Тиигээд лэ 69-өөр ябадаг һэн, өөрөө рульдэнь иигээд лэ ехэнхинь ябадаг һэн, шофёртой юм һаа даа. Тиигээд лэ бидэ тэрэ олон энэ улицын хүүгэдүүд машина соонь хоргодоод лэ, машинадань һуугаад лэ ябахаа һанадаг һэмди. Тиихэдэмнай машинадаа һуугаад лэ хоргодоод байхадамнай мэдэнгүйгөөр лэ халта хожороод лэ ябана гэһэн, бидэ хуу бэеэ мэдүүлэн гэһэмнай тогтоод лэ, буугты гээд лэ бултыемнай буулгаад лэ саашаа ажалдаа ошодог һэн. Тиигээд үдэшэлэн маанадые унтаһанай һүүлээр лэ ерээд лэ, унтажа байхадамнай ерээд лэ, бидэ баһа харахагүй, абаяа харахагүй. Тиигээд лэ отол мэдэхэмнай гээд лэ ото ажал, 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 ажал гэжэл тиимэ хүн байһан гэжэ минии ухаанда оролдоно лэ даа. Абамнай маанадуудые ерээд нэгэшье иигэжэ муу юумэ дуугаржа, маанадуудые хараажа, иигэжэ өөрэдөө байдаггүй һэн. Һайн лэ хүн һэн абамнай. А ерэхэдээ үдэшэ гэнтэ эртэшэг ерээ, тэрэ тетрадьудаа харуулагты, номоо тэрэ. Үзөөгты тэрэ тетрадь, ямараар бэшээбта, яагаабта гэжэ маанадуудые яадаг һэн, шалгадаг һэн. Шалгаад муу байгаа һаа, тэрэ муу гэхэ, тиимэшье яахагүй тэрэ, тиигээд лэ тэрэ библиотекэдэ ошогты гэдэг һэн. Библиотекэһээ ном абаад лэ уншагты гээд лэ. Библиотекэһээ ном абахада, абаагшуу ном, уншаагшуу, тэрэнээ тэрэ хөөрөө, яа гэжэ нэгэл юумэ сүлөөтэй болоходоо маанадуудые тиидэг һэн. Тиигээд тэрэ һүүлшын үедэ иигээд лэ огород таридаг болоо һэн. Тиихэдээ тэрэ иигээд лэ, иигээд лэ тарихаб, тиигээд лэ өөрөө тэрэ семена юухээгөө, юугээ соогоо хэхэ. Иигээд лэ хуу блюдцэ соо хээд лэ, тэрэ ваточкаар иигээд лэ хуу норгодоод, баряад лэ, иигээд лэ хуу гаргаад лэ, хэды минута байха, марганцовка соо, уһан соо хэхэ, тиигээд лэ огород тарюуладаг һэн. Огородоо лэ һайнаар тарихабди. Уһа зөөхэ, тэрэнээ лэ уһалхат гэхэ. Уһалаад лэ, уһалаа һаа, хуу һайнаар ажаллаа һаа, тэрэ кинодо ошохот гэжэ. Кинодо ошохын түлөө лэ оройдоо хуу гүйлдэхэбди. А хүгшэн болоод байхадаа тиигээд, иигээд лэ хоюулаа сайгаа уугаад лэ хөөрэлдөөд лэ, энэ тэрэнээ хөөрэлдэхэ, хэн хэн гэлдээд лэ юумэ, яһала һониноо хөөрэлдэдэг һэн. Тиигээд лэ эжыгээ уншажа үгы гэхэ, һүүлээрнь харахаа болёод байхадаа, тэрэ эжы тиигээд лэ тэрэ газетэ юухэн, эндэ юун бэшээтэй байна гэхэдэнь, тэрэниинь хуу тэрэ «Толон» гэжэ газетэ гарадаг болоходонь, тэрэнээ эжы хажуудань очки үмдөөд лэ уншажа үгэхэ. Унша даа, Долгор гээд лэ. Тиигээд лэ нэгэ хоюулаа иигээд һуухада, дуу дуула гээд, Долгор, дуу дуула гээд лэ ходо тиидэг һэн. Тиимэ гоёор дууладаг эжымнай байгаа юм байна. Аха, гоёор, аянгатайгаар дууладаг һэн тиихэдэнь. Долгор, дуугаа дуула гээд лэ ходо тиихэ. Тиигээд лэ эжы аба хоёрнай һайн лэ байгаал даа. Эжымнай түрүүн гэгдээ, тиигээд лэ абамнай. Аха. Хэбтэриин болоогүй. Үзэлэй бэрхээр лэ абамнай бурхандаа ошоол даа, аха. Мүнөө һанаанда ороходоо, шүтээжэ даа нэгэ. Ажал тухай даа тиижэ хөөрэжэ хадаа байдаг. Нэгэ ходол тиигээ, иигээ гээд лэ шүтөөд лэ, нэгэ ходо юумэ шүтээжэ байдаг. Нэгэ юунэй ерээ, баабай гэдэг, дружбада байдаг лэ, ветеран войны, Аюрзанаев тэрэ хүн байна, насагай хүн байна гээшэ даа. Түрэлэй, тэрэ ерээд хөөрөө гээ. Эндэ өөрөө хөөрөөн тээ. Энэ Агын ноёдууд намайе тэрэ хэзээ 70 гү, 80 хэ гэжэ, тиинэ гэжэ, тиижэ хөөрөө тэрэ юун дедушка тиигээд. Үгы, би тиимэ шуу юумэн муухай дурагүй, хэхэ юумэн, тиимэ юумэн гэжэ тиигээд. Тэрэ дедушкань тиигээ. Тиимэ, тиимэ арай, бү хэ, бү хэ. Энэшни аяга табигайшни эбдэхэ, полыньшни муухайдаха, ши бү л хэ гэжэ хөөрөөд шуу юм даа. Уйлахал дурамни.